Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakwani na mĩvaka IEBC, Erastus Edung Ethekon, nĩwamaĩkĩĩthĩsye Akenya kana nzama ĩĩ nĩyĩyumĩtye kũthũkũma kwa wĩthĩanu na wumĩlu, aivũthĩĩsya nzeke sya kwĩthĩwa nĩmeũtũmĩka kĩsiasa. Erastus aneenea kĩ Mombasa kavindanĩ kala wakũsĩĩa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kura imakũlya ene nthĩ na mũno mũika wa Gen Z kwĩyumĩlya kavindanĩ kaa ĩseso yĩĩ yĩ isionĩ. Angela. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Erastus Edung Ethekon, aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa kelĩ wa mĩthenya 30 ya kũmaandĩkĩthya akũni eũ ma kura milioni 2.5. Nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ na ateti kana nzama ĩĩ nĩkũvikĩĩa kũthũkũma kwa umĩlu na wĩthĩanu na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatanĩa demokrasia yoo ya ũkũni wa kura. Kwamba hii IEBC tutafanya kazi yetu kwa uadilifu, kwa uaminifu, na tuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na mistakes kama ya last time, and we will ensure that we are very keen and we work efficiently and that we make sure we give every Kenyan a fair chance to elect their leaders freely, without fear, without intimidation, without bias. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Fahim Arafat, na ũla waweta kana ta nzama ĩĩ no mũvaka mathũkũme me mũamba na kĩla ũmwe mevo ateti aivũthĩĩsya nzeke sya kũkwatĩanĩa na ateti kũtwaĩsya syĩko sya ũkengani. We want to demystify haya mambo ya kuangalia IEBC kama ambaye sijui ni wanyama gani. Sisi ni watoto wenu na mandugu zenu. Kwa hivyo naomba Wakenya tudumishe amani, na sisi kama IEBC tuna uhuru wa kufanya kazi na viongozi wa wananchi, magavana, wabunge, women reps na mtu yoyote. Kwa hivyo zile mambo ambazo twaona kwa social media, tafadhali yaishe. Kavindanĩ kau, atongoi vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ Gavana Abdulswamad Sharif Nassir nĩmamakũlya ene nthĩ kwosa ĩvuso yĩĩ yĩ mwanya ya mĩthenya ĩsu 28 yatiala na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana makeethĩwa na wasya ũsakũaninĩ mũnene. Kina mama, musiachwe nyuma. Wazee, musiachwe nyuma. Jamani, kura yako, silaha yako. Kura yako, silaha yako ya kidemokrasia. Chukua kura leo, usingoje. Ukingoja, utapata umechelewa na umeachwa njiani. Your vote is your tool to demonstrate your democratic right. Na mimi nataka kuambia wana Mombasa na Wakenya kwa jumla, muko na nguvu. Lakini ujue, bila na kadi yako ya kura, nguvu yako umeichukua na ukampatia mwingine. Bila kadi yako ya kura, umechukua sauti yako iende kwa mdomo wa mwingine, azungumze anavyotaka. Kadi yako ya kura ndio sauti yako. Sisi kama viongozi tuko tayari kushirikiana na IEBC kuhakikisha vijana wa Mombasa wameandikisha kura kwa wingi ili tufike ile target ambayo imewekwa. Ngilivoti ya vilingi wa mauvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.